Aga nüüd hakkame siin stuudios rääkima sel aastal esmakordselt toimuvast Tallinn Art Weekist, mis toob publiku ette värske Eesti kunsti paremiku. Programm koondab ühise katuse alla terve nädala jagu mitmesuguseid kunstisündmusi, viies muuhulgas kunstigaleriidest ja muuseumitest ka välja ja tuues selle linnaruumi pealinna erinevatesse populaarsetesse kogunemiskohtadesse. Tallinn Art Week avamine on juba laupäeval ja mul on hea meel tervitada stuudios kunstinädala ühte korraldajat Kadri Uus. Tere õhtust! Tere õhtust! Ja samuti on hea meel tervitada stuudios kunstnik Sandra Jõgeva. Tere õhtust! Tere õhtust! No Kadri, kus siis tuli selline idee teha Tallinn Art Week? Idee tuli otsapidi sellest, et meil on küll selliseid erinevaid toredaid kultuurifestivale, üldse palju huvitavaid sündmusi, aga sellist kunstile pühendatud, sellist nii-öelda linnafestivali vormis tõelist kunstipidu meil paraku ei olnud, nii et tuli see korraldamine ette võtta. No Sandra astub sellel Tallinn Art Weekil üles siis sellise stand-up tragöödiaga. Räägi lähemalt, mida see endast täpselt kujutab? No põhimõtteliselt, ma arvan, et stand-up tragöödia ei olegi võib-olla oma žanrilt väga erinev stand-up komöödiast, aga et võib-olla siis algidee on erinev, et ma ei tee olme ja poliitika teemalisi nalja, vaid et see lähenemine on siis nagu mõrra konseptuaalsem. Et stand-up tragöödia, millega ma esinen siis pühapäeval kell 7 Kuku klubis. Ja selle nimi on Kogutud klatš osa 2 ja ma olengi konkreetselt kogunud klatši üle 2 kuu. Mine sa võtta kinni, mis on klatš ja mis on faktid. Tavaliselt Eestis ei ole nagu selliseid põhjuseta fakte. Rahvastiliste huvitab, et kas Tiit Ojasast tuleb juttu? Jah, Tiit Ojasa kohta olen ma ka 1,2 kuulnud juba. Et ongi kunstiringkondi puudutavad kuulujutud või siis mitte kuulujutud. Noh, ühtlasi ma olen ka oma vanematelt ja teistelt vanema põlvkonna esindajatelt kogunud mõningaid väga vanu kuulujutte või siis mitte kuulujuttest. Noh, ausalt öelda, ega neid puhtaid kuulujutte mina küll ei ole kohanud. Ja väga huvitav, et kui sa niimoodi kuupäevaliselt seda klatši kogud, nii-öelda klatši, et sa aegalt korrigeerib ennast, et näiteks, et sa kuuled, et Kadri Mälk, Eesti kunstiakadeemia metalli või ehtekunstikateedri professor visati välja EKAst, kuna ta lõi rusikaga näkku teist metallikunstniku Jaan Pärna. Ja kaks päeva hiljem ma saan teada, et mitte EKAst ta ei vallandatud, vaid ta ikkagi heideti välja Eesti metallikunstnike liidust. No, hea näide on. Okei, aga kuna ja kus siis see toimub täpsemalt? Ma saan aru saanud, et Kuku klubi avatakse ainult selleks ürituseks. Kuku klubist on järel riismed, ütleme niimoodi, Kuku klubi ei ole. Et seal noh, heal juhul saab nagu tule põlema panna osades ruumides. Et sealt on kõik kadunud. Noh, võib-olla natuke klatši ka Kuku klubi kohta, et miks. Hästi palju korruptsiooni süüdistusi on muuseas. Üldse nagu minust stand-upis, et ma olen isegi üllatunud. Ja kuna seda siis saab kuulema tulla, mis kuupäeval? Pühapäeval, ma ütlesin, pühapäeval 12. kell 7. Väga hea. No mis veel toimub Tallinn Art Weekiga? See oli hea näide, et mida saab siis minna kuulama, vaatama, aga ma saan aru, et boksikotiga luuletamisest kuni, ma ei tea, galeriide külastamiseni välja. Kõigepealt tulebki alustada algusest tulla kohale 11. juunil Vabaduse väljakule. Alates 12. me seal toimetame, kus terve hulga kunstnike, galeriide, tõesti on selle boksikotiga on selline lugu, et noh, meil ei ole, ütleme, me ei räägi kunstist niimoodi vaakumis, et meil löövadki kaasa tegelikult paljud muusikud, luuletajad, kirjanikud, et siis luuletaja Sveta Grigorjeva, see on nagu nii-öelda tema installatsioon, mis kannab sellist nime, et koti-koti, mitte inimest, et saab boksikoti peal oma sellised negatiivsed emotsioonid välja elada ja siis nagu ta ise ütleb, et vahel on selline agressiivsus ka edasi viiv jõud, et siis saab ka jagada oma, ütleme, mis emotsioonid tekivad, et sinna nii-öelda omapärasesse sellisesse külalisraamatusse kirja panna. Et seal Vabaduse väljakul toimub tõesti hästi palju erinevaid asju, aga noh, loomulikult hästi suur osa tegelikult on ka erinevate galeriid väljapanekutel, et see on üsna sellisel kujul vist ei olegi varem seda Eestis siin tehtud, et me toomegi kunsti tõesti vabasse õhku, et selline hea võimalus tulla ja vaadata, et mis siis praegu Eesti kunstimaastikul
toimub . Ja ma saan aru , et enamus üritusi on ka tegelikult tasuta , et näiteks avamisüritus , täna tuli uudis , et Siiri Sisak seal esineb , nii et vaatajad saavad tulla tasuta seda vaatama . Ja et tegelikult noh , ongi , et avapäev on täiesti tasuta ja ka enamik sellest nädalast , et on mõningad üksikud sündmused , et meil on programmi lõpetab Kumu öö , mis on ka oma tuntud headusesse sel aastal taas tulemas , et see on üks asi , kus on pilet , aga üldiselt on jah , täiesti tasuta . No Sandra Jõgeva etendusele peab siiski pileti ostma , saan aru . jah , see on sümboolse hinnaga 1 euro . Aga on saadaval ka VIP-piletid 10 eurot , mis tagavad istekoha , et väga paljud inimesed on huvi näidanud selle vastu , et ma soovitan broneerida siis ikkagi istekoht ja sissepääs . ma saan aru , et ka on kavas teha selline performance plahvatus , mida see endast kujutab ? Performance plahvatuse sellised siis koordinaatorid , performance'id plahvatama panevad inimesed , non grata kunstnike grupp , ma arvan , et ütleb päris paljudele inimestele midagi , et nemad on kaasanud väga rahvusvahelise tiimi siis performance kunstnike , kes kõik tulevad Telliskivi loomelinnakusse ja näitavad sellist no ütleme , et väga tõsise power'iga tegevuskunsti . no sellised asjad võivad lõppeda ka vist politsei väljakutsumisega teinekord . Sandra , on selline oht olemas sellistel performance plahvatusüritustel ? ma ausalt öeldes eriti ei usu . ma loodan , et mind keegi kohtusse ei kaeba , aga samas noh , ma arvan , et enda puhul ma võin öelda , et ma olen kõigest vahendaja , ma olen seda kogunud , see ei peegelda minu isiklikke seisukohti . ma lihtsalt vahendan . Kadri , ütle lõpetuseks , milline siis on võib-olla selline kõige šokeerivam üritus või kõige parem üritus , kust kindlasti ei tohi puududa sellel Tallinna Art Weekil ? ma arvan , et tegelikult tuleb vaadata seda programmi . Nüüd on kohane öelda ka tallinnaartweek.ee on see , kus on meil kõik sündmused kirjas , et igaüks leiab sealt iseendale midagi , kellele no minu , kui ma räägin puhtalt isiklikust positsioonist , et siis loomulikult ma ootan Sandra etteastet , sedasama performance plahvatust , aga ilmselt on ka mingeid asju , millega mina olen lihtsalt ka olnud rohkem seotud , et Ülemiste City's toimub selline hoopis teisest valdkonnast ühe Baltikumi suurima seinamaalingu avamine , mis on ka nagu kui me räägime üldse kunsti toomisest linnaruumi , et siis üks selline põnev asi , et meil jätkub tegevus tegelikult tõesti terveks nädalaks . nii et Sandra , mis muudkui tere tulemast kõikidele Tallinna Art Weekile . mina soovitaks kindlasti 11. laupäeval on galeriide üritus Vabaduse väljakul , et erinevad galerid , mitte ainult Tallinna galeriid , siis on oma boksidega väljas seal terve päeva , vist 12. saadik , eks ? jaa , 12. kella 8-ni on ma soovitan kindlasti seda , ma kahjuks ise ei ole Tallinnas see päev , aga ma kindlasti läheks sinna . suurepärane , aitäh teile stuudiosse tulemast ja edu Tallinna Art Weekile . aga meie jätkame saadet nüüd teisel teemal , nimelt skandaalne tervendaja Veet Maano pöördus Eesti Ajalehtede Liidu pressinõukogu poole seoses tema süüdistamisega ühes telesaates , teatavasti süüdistatakse teda ju tuntud blogija surmas . ja Veet Maano enda sõnade kohaselt ei soovi ta pidada sõda meedia vahendusel , vaid andiski asjadele ametliku käigu , kuid Tallinna Televisioonil õnnestus siiski teha temaga eksklusiivne intervjuu .